Camioneta con ruido al avanzar, pasar topes, desperfectos. Además de un zumbido y rechinido al frenar. Al levantar la camioneta, notamos la falta de uno de los dos tornillos que agarran la mordaza, el segundo tornillo está flojo. Al estar suelta la mordaza, provocó el desgaste de una de las caras del disco. Se nota más delgada y rayada en comparación de la parte trasera del disco. Recuerden revisar o estar pendientes de cualquier ruido anormal en su auto.